Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai ’ndi keu zie 29 tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Silchar gene ’mpuimi mina hangkat pe tingkum 21 kau ze pe kangpeu ne Delhi Dwarka pa bambe ki ge tettibe kam mai hegî ge deichat ’ndi de lei ze kacheu de lei. Pechu deichatbe peu pe kangpeu ze du chuna policeme ne nîm lu ze kebang ge bang ze sam kemat la lei ze kacheu de lei. Chige chai dibe pui pe tingkum 21be zi Sneha Nath Chowdhury zai pa ze Assam Silchar Chibila Bachia ge bam kau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge kechî ningchingpeube bam dilangbe Guwahati University gu Vice Chancellor kahachibepeu hangge Nani Gopal Mahanta ze kelang gai ze tew ’nchi gai de lei ze kacheu lei. Zaine ’nzenai ’ndi keu zie 28 ’ntak mai ge Assam Baksa District ge pe tingkum 28 Indian Army sipaipeu gari accident tewbe gene gari ’mpuiki gene pa keringbe sau gai di lei ze kacheu lei. Zaine Assam Jorhat gene Delhi kechangbe sau mak ’nzut pelarit tat rabe neilimbe methie mak ze Civil Aviation Ministryme ne let ku de lei ze Assam Jorhat District gu Lok Sabha MP Gaurav Gogoi ne sa lei. Zaine Gaurav Gogoi ne pe kak ge du Union Civil Aviation gu Minister ze du ngau hedau ze ’ndi keu hezie 1 mai ge aipau lam gene ngau kampau de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge ’ngkime gu hênamkia sipai ’mpuimi ze kakeduibe ge zaine gimi kapbe ge kakzaume mina hang medai United National Liberation Front pambei hênamkia sipaime je Imphal West District gene Manipur Police sipaime ne nîm lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ’nzenai ’ndi keu hezie 28 ’ntak mai tingchua ’nchat 11 hige pelungsam Mann Ki Baat sa kakdai de lei. Zai chige anui suage wang rabe Independence Day wangchang mak ge Indiaram ge kebamme leine je haimena miki suage hepie paî dabe Har Ghar Tiranga campaign tew dai ra hang, zaine tew ’nduâ tat ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pelungsam Mann Ki Baat sa kakdaibe ze Lok Sabha election changge lona de lei, leusdu Indiaram gu Union Budget henaikum tingkum 2024 gene 25 gu lianpenchi lube changge railangbe rei lei. Zai Mann Ki Baat sabe hige Indiaram ge bamme leine je chuna Paris ge kantabe Olympic bambe ge ’nta ra hangge Indiaram gene tatme je rechabe sam pei chang gai ra hang rang gai zaine pelam gene du Olympic Paris ge ’nta ra hangge Indiaram ge tatme leine je du recha gai de lei. Zai Indiaram ge Jio benai Airtel gu recharge mi ’nto lube changge ziemmena ge kieme ne penui lung gailak ze sak kansia de lei. Zai Indiaram ge Jio benai Airtel gu recharge mi ’nto lube changge chuna Jio benai Airtel teime BSNL ge tat kai dime mina ge kieme la de lei. ’Ndi keu gene BSNL tei kahechime chuna Indiaram ge 1.5 millions ria la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge chuna ting ge lum ga kesangbe ziegene Nagaland Dimapur Naga Student Unionme bau ne summer holiday chuna lumbe ting ge school leisi ki temak ze sau ’nta ra hangge peting peibe ze kai ’ndu gai ra hang state government benai educational institutionme je rang gai lei ze kacheu lei. Zai Duke University ne research tew gai lu ze rangba gai ze ’mpuimi â ’mpeumi sona zei ’ngkie ra hangge nang lei ze kacheu de lei. ’Mpuimi zeimi mak dega mâningbe kiebe psychological distress, penui dage penui lumpum seube, penui rata seube, mâningbe kiebe ziemmenam ze i chî makbe kie lei ze kacheu de lei. ’Mpuimi â tingna hige mâningbe kie ze penui ’ngkuak tâtew kangkie lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chiramme teiwang dai ra hangge ze kezeibe hige ze ’mpuimi â zei ’ngkie ra hang zaine zeimi ra hang kanang lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ndi keu hezie 29 tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.